Anne, tu m'écoutes? Anne. Écoute-moi, Anne, s'il te plaît. Je nage en plein rêve. Oui, je nage. Mais je n'ai pas nagé dans mon rêve. J'étais sur terre ferme. Enfin, je sais pas. Enfin, je sais plus, peut-être que je nageais alors. Comment est-ce que je nagerais avec de si grandes jambes? Je sais pas. C'est pas l'important. Anne, j'en ai assez d'être roi. Le royaume s'expand jour après jour. Et je n'ai que faire de nouvelles conquêtes et d'asseoir mon pouvoir sur des âmes sans corps. Je préférais des corps sans âme. Au moins je ne serais pas seul, Anne. Mais ils en ont décidé autrement. Privé de tout. Gâté de rien. Ils m'ont fait prince et je suis roi. Je suis Pierre et je suis le loup. Quelle angoisse, Anne. Quelle angoisse. Quelle angoisse? Mais l'angoisse d'un monde, Anne. L'angoisse d'un monde qui ne s'arrête plus. Dans lequel je suis solitude et je rime avec perdu. Les aiguilles s'allongent. Elles s'écartent. Je me demande bien où s'est enfui le bord de l'horloge. J'aurais bien aimé m'enfuir avec lui, afin de me mettre à l'abri de tous ces bonimenteurs. Pardon, Anne. Je rumine. Mais je te dis que j'étais sur la terre ferme. Je suis sûr que je nageais pas. Non, mais non. Écoute, tu me crois? J'ai peur de ce que je laisse. Penses-tu qu'on se souviendra d'un souverain triste? Ils disent que je suis chétif. Mais je suis chétif et je m'en moque. Qu'est-ce que je vais laisser derrière moi? Mais qui me déchoit. Je n'aurai plus rien à léguer. Plus de couronne ou de royaume, que des pleurs et des joies. Et j'offrirai monstres et chérubins à gogo. Anne, tu m'écoutes? Quel testament je laisse? J'angoisse d'héritage et je rêve de disparition. J'ai rêvé, Anne. Les bonimenteurs avaient monté une sédition. Le royaume était en feu et en sang. Et j'étais seul. Grand. Au milieu de la révolte. Comme invisible. Le temps est long, Anne. Le temps est long. Les bords du cadran ne sont pas près de revenir. Et je continue à grandir. Un jour, j'atteindrai les nuages. Peut-être que les bonimenteurs me laisseront enfin tranquilles. Ils se feront des torticolis à force de regarder au-dessus de leur tête. Il était une fois Arthur le Grand, au royaume des bonimenteurs. Arthur courait derrière la pendule et ses jambes s'allongeaient. Ses pieds trébuchaient dans les aiguilles et les ronces le rattrapaient. Chaque jour, il dut s'adapter à une nouvelle morphologie, un nouveau pas, une nouvelle danse. Voué à garder et traîner ses pieds amochés dans le royaume éternellement. Lui qui rêvait de lune et lui qui rêvait de peu. Il espérait que la condamnation d'être roi, celle que les bonimenteurs lui avaient imposée, lui serait finalement bénéfique et lui permettrait de leur échapper. Au début, il eut du mal avec ces nouvelles extensions croissantes, mais à force, elle devint espoir de liberté. Avec de si grandes jambes, il allait enfin pouvoir avoir la tête tranquille. Alors Arthur attendait, patiemment, et à défaut de devenir Arthur le sage, Arthur le libre, Arthur l'illuminé, les arnaqueurs firent de lui Arthur le Grand. Et Arthur.